Jo erin nou en ek het nie 'n bal wat my kan na sombrero gee nie. Jo en my gaan erin nat. Okay. Kan jy my nie 'n sombrero wil hê nie? Nooit. Kan lelik. Kom. Okay. Nooit. Jy is amper skof okay. Amper rood. Maar rood okay. Janda. So. Kyk hier, my kan. Gaan my balle aga. En nou? Ek is nou ernstig my kan. Ek is hartseer wat doen nou, maar kom net saam asseblief. Wat doen nou? Sy hoeveel tanden de boos sy doen het nie by the way, so Ek doen dit by die kom saam, like, ek is ernstig. Asseblief. Goeiemorgen, Pastor Squirrel. Pastor Squirrel, die is my kind, Janda. Hy kapkussings. Janda, die is Pastor Squirrel van die Squirrel Teka. Pastor Squirrel, my kind is hier vandag van die kapkussings. Solid. Wat? Jy moet nie kussings kap nie. Amen. Dankie. Kom, Pastor, jy gaat die toilet toe, man. Oh, los die kussings. Malang kaya chicken ako tigil. Kasi ito mamaya. Yo, Pastor Squirrel. Why, sekarang gagay bana? Why, Bisay? Why, sekarang gagay bana? Baby, hoy dali. Ano? Why, sekarang gagay bana? Saya suka main, saya. Mami, ay. Hoy, gusto mo ma? Saya, umas ka may khiyal. Wala saan. Why, auntie? Ja, ek is nou hier, wat is dit? Mami, khiyal, saya. You sorry, ek het nie gejaag, dit is dit. Mami, khiyal. Ek het nie gejaag. Ja, nou geen dag, dat vat ik iedereen zo niet huis. Nee, mister, dit is vir jou kom. Wat kan jy huis wat? Is fokol hier nie man. Nee, is 'n kakhuis. Fokol hier nie. Ja, loop. Hey, fuck jou. Mami, jy waan toe. Waar hy? The fuck? Zijn Vanessa. Jij mijn auntie? Mijn auntie, mijn huis, die kan niet jam. Wat? Aina! Kijk die daar niet. Oh, mijn broer, noem mijn haast niet. Aan toe mijn broer. Alles gaat aan? Ja, kom. Broer, hoe maken we zijn die wakker? Hij bolt het af, zet. Yo, bless! Yo, wen zo mooi. Oh, wat je kan niet zo oorstellen? Ja, zo maar. Hij moest gaan zien, Zay! Hoe zijn die meer niet, hè? Sorry man. Hoe was je school? Susu. Hoe was je Susu? Waar? Hé man, heb je huiswerk gekregen? Ja, huiswerk. So guys, your homework is to stay at home for 24 hours and listen to your parents. Yo, no, must you're boring, man. Fuck jou, man. Nah, ja. Saya juga tak kaki ni. Saya saya harus volgende week ni weer. Leert zij meneer. Hatsuman, zij. Baby, waar handsome? En dat is mij. Ik heb net voor jou. Wel, saya rasa. Wat? Kijk nou, mij kan nou. Ik Jordan, Nike. Wat wil meer zeggen? Ik heb maar niet gespeeld. Nee. Kan naman yan, joke maki. Look in may pala, look sa may. Ik wil niet bij jou heen. Who? Niet bij jou heen. Say tanong Nike ka no. Ja. Look ano sa mo.